Wirkt ganz nett. Hey, one of those is mine. This is getting old, Jack. Des is de Jack! Ich heil Mia. What the fuck? Said we could be a family. What are you talking about? You said! Ahoi, ihr liebe Leit. Weiter geht's im Geschäft, ne? Ich hoff, die Kreature sehn mich hier irgendwie net. Ich hab grad nix, womit ich gege die Schimmler kämpfe könnt. Und ich hab net mol was, womit ich die Kischte kaputt schlage kann. Für uns ist es schon zu spät, aber die Welt sollte wissen, was hier vorgefallen ist. Ich hatte gestern die Nachtschicht und hielt darum mittags ein Nickerchen in meiner Kajüte. Ich war schon halb eingeschlafen, als ich ein Kind, ein kleines Mädchen, lachen hörte. Oder habe ich mir das nur eingebildet? Ich wachte um 19:30 Uhr auf. Es gab eine Unruhe auf dem Gang. Drew, einer der Ingenieure, kam rein und sagte, etwas gehe unten vor sich. Vielleicht eine Ausschreitung. Er sah blass im Gesicht aus. Er sagte mir, er würde nach unten gehen und nachsehen. Er kam nie zurück. So gegen 19:50 Uhr hörte ich einen Schrei. Ich ging zum Waschraum, um nachzusehen, und sah, wie Clark von einer Art schwarzem Monster gefressen wurde. Das Monster drehte sich und kam direkt auf mich zu. Große, haiähnliche Zähne schnappten in seinen Kiefer. Ich schrie wie ein kleines Mädchen und machte, dass ich wegkam. Jetzt kauere ich bei den Kojen, schreibe dies mit zitternder Hand. Ein ganzes Heer jener Kreaturen lauert nun auf den Gängen. Ab und zu höre ich noch Schreie, aber keine 10 Pferde können mich wieder nach draußen zerren. Und das ist alles, was ich weiß. Giovanni Finetti. Oh Mann. Psychotonikum? Das is vielleicht gar nimmo so schlecht. Sollte ich vielleicht einnemme, um zu wisse, was wo drin steckt. Ja klar, dass hier was drin is, aber ich komm doch net durch. Ich hab doch nix zum Kaputtschlache. Scherzbolde. Okay. Do is nix, wo ich dra käm. Do komm ich nur mit irgendeiner Art von Schlüssel rei. Hier is noch was. Pistolenmunition, das heeßt, irgendwo muss ach e Pistole sei. Weeß de Deiwel aber wo. Klar, do is des. Und ja, ich hab keine Ahnung, wo die Pistol sei soll. Okay. Do könnt ich noch reischlüpfe. Okay, vielleicht is hier die Waff. Do greift zumindest mal einer stark danach. MPM-Pistole. Okay. Dann wolle mer doch mol, ne? Eine kleine Pistole mit gewöhnlicher Feuerkraft, die sie im Schiffswrack gefunden haben. Jo. Dann speicher mer erscht mol. Und mache neue Speicherdatei dafür. Ah jo, mag ich speichern. Hui, wenn mer jetzt schon die Mia spielen, will ich ach sicher gehe, dass das klappt. Und dass das noch was aussieht dann. Okay. Jetzt hämmer zumindest e bissel was, womit mer uns wehre können. Aber ich bin trotzdem noch net so überzeugt, dass mer uns sehr effektiv wehre könnten. Deswege zu hier. Hier schieße mer net druff. Erste-Hilfe-Arznei, das is gut. Und wir hatten doch noch irgendwo Kischt, oder? Wir hatten noch irgendwo Kischt. Mit einer Waffe fühl ich mich schon mal etwas sicherer. Do brauche mer ach irgendwas dafür. Do geht's hier in so en Waschraum, oder was is das? Ih. Okay. Wow. Des hämmer hiekriegt. Net schlecht. Okay, das is doch schon mal was wert. Flüssige Chemikalie. Kenne mer mit em Kraut kombiniere. Das is doch ach schon mal was, ne? Was war das jetzt? Maschinengewehrmunition, ah, leck mich fett. Hui, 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 hui. Kriege mer hier Vollautomatikwaffe. Das wär ach cool. Hier mache mer mal zu. Ich will kee hässliche Überraschunge. Ich glaub von... Ah, Mehrzwecksicherung. Okay, dann schnall dich mal a. Mehrzwecksicherung kenne mer do links verwende. Oder kenne mer die hier verwende? Ich weeß es net. Do is nix. Das kann hier nicht verwendet werden. Okay. Von do aus sin mer herkumme. Dann muss ich das hier verwende. Dann gehn mer do hie, wo die Evelyn hie marschiert is. Okay. Irgendwie find ich's schade. Ich wüsst ganz gern, was do noch is. Deswege guck ich mich jetzt doch lieber noch e bissel um. Geh vorsichtig und langsam wieder zurück. Ich hab mir's annerscht überlegt. Vielleicht find ich ja doch noch irgendwas uff'm Weg oder so. Gucke mer mal. Okay, gucke mer doch mal hier. Von der annere Seite verschlosse, natürlich. Wie könnt's ach annerscht sei? Und do wahrscheinlich ach, ne? Ah, nee. Do kumme mer rei. E Karte von dem Schiff wär ganz cool. Was is hier? Oh, gfällt mer das oder gfällt mer das net? Ich glaub net, dass mer das gfällt. Watch it. What? Why? You need to remember, so we can be a family. Okay. Bist du eklig im Gesicht oder so? Bist du so en Exorziste-Mädel? Nee. Okay. Na dann. Alte Videokassette. Ih. Eine alte Videokassette, die mit einer schwarzen, schimmelartigen Substanz überzogen ist. Na dann, gucke mer's uns mal a. Mia Winters Cabin steht owwe links, was mein Mollekopp wahrscheinlich verdeckt. Testsubjekt E001, Seetransport, Log, Top Secret. Trophäe erhalten, Rückspulen nicht vergessen. Wahrscheinlich, weil es die so und so vielte Kassette jetzt is, die ich guck. Ja. Carter hat sich vom Bett runner bequemt und latscht jetzt hier uff'm Bode grad rum. Okay, bin ich jetzt mal gespannt. Alan, you're getting worse. She must have infected me during the attack. And I'm too far gone anyway. But it serves me right. It's my fault she got out. Yeah, it is your fault. But that doesn't mean I'm gonna let you die. She didn't attack you? It's part of her imprinting protocol. I can't believe this is happening. Here. Take it. It has her tissue samples. You find her. You fix this. Okay, Evie, where are you? Okay. Und Alan is infiziert. P19 Maschinengewehr, ein schnellfeuerndes Maschinengewehr. Gewebeproben von Evelyn, eine kleine Flasche, die Gewebeprobe von Evelyn enthält. Überlebensmesser. Ein Überlebensmesser für Liebhaber. Sieht noch brauchbar aus. Puh. Maschinengewehrmunition. Abteilung für Spezialeinsätze. Leiter Alan Droney und Fürsorgerin Mia Winters. Aktuelle Berichte legen ein hohes Risiko nahe, dass Evelyn, sollte sie an ihrem gegenwärtigen Ort verbleiben, von unseren Gegnern gestohlen wird. Ihre Befehle lauten deshalb, Evelyn zur sicheren Verwahrung bis auf Weiteres zu unseren mittelamerikanischen Zweigstelle zu transferieren. Während des Transports sind folgende Anweisungen zu befolgen. Verhalten Sie sich stets wie die Eltern von Evelyn, um Verdächtigungen zu vermeiden. Kontrollieren Sie Evelyns Zustand mit dem bereitgestellten Genomkodex. Sollte die Mission irreversibel scheitern, ist Evelyn zu beseitigen. Alter, is die Mia eigentlich Geheimagentin? Und sie hat's dem Ethan nie gesagt? Was zur Hölle? Mann. Das entwickelt sich ja wieder großartig. Okay. Was zur Hölle hat die Mia mal wieder getriwwe? Hugo, lass mich in Friede. Carter steht newe schon bereit. Okay, das is im Schiff, als es noch in Ordnung war, oder was? Ah, ich glaub, die waren auf dem Schiff. She's close. Waren auf dem Schiff, sind dort gestrandet und dann von der Familie Baker entdeckt worre. So in der Art muss es geloffe sein, ne? Maschinengewehrmunition. Ach, Hugo, lass mich in Ruhe. Wart mal en Moment, ich muss grad mal de Kater rauslosse. Do bin ich wieder. Sorry, der hat grad Rambazamba gemacht und wollt raus. Do kann ich net drin losse, wenn er so druff is. Pillen, okay. Ich mag mich eigentlich eher noch e bissel umgucke, bevor ich zu ihr gehe. Ich weeß net, ob ich jetzt so en Videokassette-Bosskampf krieg oder so. Deswege hab ich lieber alles parat, was ich kriege kann an Munition, weil es hier wohl wichtig zu sei scheint. Mann, oh Meter. Okay, da brauch ich irgendwas. Ah, das zeigt mir dann a, was ich hier brauch, was ich unne net kriegt hab. Okay. Das war ja zumindest mal dieselbe Öffnung. So wie hier, ach. Siehst du, brauch ich en bestimmte Gegenstand. Kraut, okay. Chemikalie hab ich jetzt leider net. Pillen. Okay. Mann, oh Meter. Und der Alan war ihren Partner oder was? Also ihren Geheimagente-Partner? Ich kann's gar net sage. Okay, irgendwo muss es sei. Rotzgörer. Ich sollte mich erst auf diesem Deck umschauen. Okay. Ich entferne mich. Sechs, bestimmt um die Ecke oder so, oder? Nee. Wo steckst denn du, Rotzgörer? Das is aber ein penetrantes, nerviges Kind. War ich hier schon drin? Ja. Do aber noch net. Okay, von der anderen Seite verschlossen, klar. Und die hen ach den Kodex, den die Ethan dann umgeschnallt kriegt hat. Also interessant, wie alles sich dann irgendwie fügt und so kleine Details dann wieder wichtig wären. Okay. Na, wo bist dann? Wo bist dann, Mädel? Irgendwo hier musst sein, ne? Ich kann's net sage. Hä? Evelyn finden. Aber wo? Ach, hier irgendwo wahrscheinlich, ne? In denne klenne Räume. Mhm. Hinaufklettern. Wo hinaufklettern? Ah, Modo hier. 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 Es grützelt sehr. Würg. Ey, wenn das ihr tolli Gabe is, kann ich auf den Scheiß echt verzichte. Würg. Okay, da geht's net uff. Do kann ich net uffmache. Aber do komm ich hoffentlich rei, oder? Von der anderen Seite verschlossen. Natürlich. Wie komm ich dann do rei? Hier irgendwo muss es jo sein, ne? Vielleicht is auf der annere Seit. Ach, so en Schacht zum Reiklettern. Halt ma doch mal Ausschau danach, ne? Ich versteh's grad net. Ich versteh's grad echt net. Do sitzt nur der. Es muss auch sehr spannend für sie sei, wenn die das jetzt einfach so sieht, wie sie die ganze Zeit im Kreis rennt und hä, hä. Ich glaub, das is die langweiligste Videokassette der Welt. Hinaufklettern, ja gut. Was anderes bleibt uns ja net, ne? Schade, dass es auf der Kart net markiert is, wie man dort durchkommt. Do kumme ma zwar. Von der anderen Seite verschlossen. Wenn ma jetzt aa net druffballern wie en Blöder. Und do die Grütze, kriegen ma das net irgendwie ab oder kaputt, oder? Scheint wohl nix zu bringe. Nee. Das bringt uns nix. Was hämmer ansonsten noch? Nö. Keine Ahnung. Ich hab keine Ahnung, was ma mache könnten. Kletter ma wieder durch. Von der anderen Seite verschlossen. Das kann hier nicht verwendet werden. Hier hämmer nix, was ma noch verwende könnten, oder? Nö. Hier hämmer aa nix mehr. Nee. Ich bin ehrlich gesagt mal wieder verwirrt. Keine Ahnung, keine Ahnung. Do sagt's mal wieder nur, ich sollte anderes verwende. Erscht mal hier umgucke. Do, der Schwachkopp, der hat nix, der is infiziert. Und zieht nur Grimass. Das hab ich ach schon, Abteilung für Spezialeinsätze. Aber der zieht wenigstens mal e wesentlich glaubhaftere Miene als die Taylor war's, glaub ich, bei Alien Isolation. Die hat ja echt so Fratze die ganze Zeit druff gehabt. Das war von der anderen Seite verschlossen. Hier gibt's nix. Von der anderen Seite verschlossen. Du sitzt so. Aha. Okay. Besser. She's vomiting. Ih, sie übergibt sich. Na Kotz. Kraut. Jetzt hab ich mal ganze Munition verballert. Damn. I'll have to reset. How's it going? She's vomiting. Far more in excess of her body mass. Oh, great. We're gonna be seeing a lot more of her ugly friends if this keeps up. All right. We need to find her and fast. This is getting out of hand. Agreed. Okay, das is die neue Smartwatch, die se do hat. Ih, Mann. Also, das übergibt die sich. Na, herzlichen Glückwunsch. So sieht's auch immer aus, wenn ich kotz. Ah, na. Widerlich. Okay. Genomkodex, hän se dazu gesagt, ne? Target acquired. Hi. Okay. Grützeli Dützeli. Bäh. Und das Ding is immer noch abgeschlosse, oder wie sieht's aus? Ja, natürlich. Ah, wie ich sowas lieb. Da is noch der Alan. Ih, da is er. Runner in die S2. Egal, die werd schon 's Richtige rufe hier, ne? Okay. Natürlich. Das war so klar, Mann. S2, ne? Okay, ich mach mal Platz, falls so nochmal so en Grützepeter sich entscheidt, hier durchzuquetsche. Wehe, das Kind übergibt sich und da kommen dann nochmal so lustige Schimmler dabei raus. Das is immer sauwiderlich. Tolle Gabe is das. Kotze und dabei Schimmler freisetze. Natürlich, das geht durch. Ich hab gedacht, ich könnt sie jetzt einfach abknalle, die Klää. Ah, okay. Wär ach zu schä gewese. Ich hätt se gern abgeknallt. Scheiß Kröte. Ich glaub, das war's noch net mal. Das war einfach nur die Palett. Kraut. Okay. Und Maschinegewehrmunition. Super. Okay. Na dann, schnall dich a, Schimmler. Das is en neue Sheriff in der Stadt. Ja? Zuckst du noch? Okay. Ja, Maschinegewehr is ach cool. Muss ich gestehe. Okay, da brauche mer noch den ominöse Gegenstand, den ich noch net parat hab. Bombe mit Fernzünder. Zweemol. Eine Bombe, die mit einer Fernbedienung gezündet werden kann. Drücken Sie Viereck, um sie zu zünden. Okay. Ah, wo schimmelt's jetzt? Do, irgendwo um die Eck, ne? Ah, ich seh nix. Okay, dann kann ich mich hier noch e bissel umgucke. Maschinengewehrmunition. Aha. Aha. Ich höre, dass geschimmelt wird, aber es wird nicht mehr gebissen. Na alla. So. Das is effektiv, muss ich sage, das Ding. Gefällt mer ganz gut. Oh, oh. Stehst du uff? Okay. Ich hab irgendwie immer noch die Erwartung und die Hoffnung, dass es Resident Evil typischste aller Resident Evil typische kummt, nämlich Zombies. Ich hab immer noch die Hoffnung. Und ich geb's ach bis zum Schluss net uff, muss ich sage. Nix. Okay. Alan, I think she's on the other side of this door. But I don't have a key. Try to melt down the lock. You're on the bottom level, right? Check our luggage. Ja, ich hab ach immer Lötlampe im Gepäck, ne? So is net. Ah, zack. Flüssige Chemikalie. Da is wieder so e Schiebetür, wie mer's ach im Zerlegungsraum, im Keller von de Bakers gehabt hän. Scheint ziemlich hartnäckig zu sei. Ah, bap, bap. Kenne mer des awwer mit Kraut kombiniere? Da hämmer wieder wenigstens Erste-Hilfe-Medizin. Ätzmittel. Des werd ich noch schnell wegätze. Mo mit den zwei Gesichtern, als de Mo beim Schönheitschirurg is. Wo er dann Träne im Aach hat. Bin das etwa ich? Nein, da is nur ein Leck. Das werd ich schnell wegätze. So. An geht's jetzt. Na, alla. Wegätze reicht anscheinend. Are you mad at me, Mommy? Ja. No, Evie, I'm not mad. Wait. What did you call me? I don't want to live at the lab anymore. I want a house. And I want you to be my mommy. Okay, Evie. I'll be your mommy. Just come back with me. Right now. Okay? Where are you, Evie? Ich will nicht mehr im Labor leben. Bist du e Umbrella-Versuchskind? Aus einer alte Umbrella-Stätte? Und was in der Art? Evie, wait! Ih, das war dieselbe Lache, dasselbe Kichern wie das beim Puppefingerrätsel. Did you find her? Yes, but she ran off. She's making more friends, Alan. Those things are everywhere. I told you so. Are you okay? You just worry about getting Evelyn back. Sie macht mehr Freunde. Das heeßt, die Schimmler sind für sie Freunde, die se aus ihrer Grütze gebiert. Okay. Krass. Der Ende bewegt sich nimmi. Jetzt du, du Sabberjockel. Ja? Okay, der bewegt sich ach nimmi. Wow, okay. Ja, krasser Scheiß. Die kummt aus'm Labor. Ich vermut hundertprozentig irgendwas mit Umbrella. Aber sowas von 100 Protz. Und das werd ich noch schnell wegätzen. Entschuldigung, aber das gefällt mir jetzt grad wieder. Okay, da is Kraut, MG-Munition, Bombe mit Fernzünder, Ätzmittel, flüssige Chemikalie. Kann ich irgendwas Cooles mit Ätzmittel und flüssiger Chemikalie? Nee. Aber das kann ich mache. Okay, geil. Geil, geil, geil. Ich mach das jetzt e bissel extended, das Video, weil ich die Videokassette hier noch durchspiele mag. Okay, hier brennt's schon. Do is noch en Freund. En freundlicher Molder. Ah ja, wenn die aus ihrer eigene Grützflüssigkeit entstehen, is ja klar, dass es für die Freunde sin. Ih. Oder dass die Schimmler zumindest für sie sowas sin wie, wenn ma aus eigenem Blut oder so jetzt Männle mache könnt. Wie Marionette eigentlich. Aus einer ihr eigene Flüssigkeit. Oder Substanz. Auf die drei. Auf die drei muss ich jetzt. Okay. Auf die drei. Okay. Es wär so typisch, wenn jetzt einer rauskäm. Emergency safety lockdown system has been engaged. Na hopp. Ah, wo sin ma jetzt? 2F. Zu der drei müssen ma, ne? Okay. Ich geh jetzt erscht mal hier durch. Do war noch was zum Ätze. Hä, was e Geräusch, so saftig. Bombe mit Fernzünder. Wer ma wohl gebrauche könne, so wie's aussieht, ne? Wofür ma auch immer das in nem Schiff verstaut. Ey, pass du uff. Okay. Käppel geplatzt. Und Ätzmittel. Wie? Dann hier. Okay. Bombe mit Fernzünder mal wieder. Okay. Wo muss ich denn jetzt durch? Hier? Ah, do dafür war das Loch dann do. Okay, verstehe. Und dann do abgesperrt is. Und ich muss do lang wahrscheinlich, ne? Ah jo. Das war klar. Jetzt muss es zu der drei hoch. 3F. Hier irgendwo muss es sein, ne? Mannometer. Das is aber e ziemlich cooles Video hier, muss ich echt sage. War am Anfang zwar e bissel schleppend, bis ich das rausgefunde hab, aber wenn ma's erscht mal rausgefunde hat und de Dreh raus hat, is das echt cool. Do is noch jemand am Lewe. Zu dem geh ma ach gleich mal. Na? How did you get here? Where's Evie? Ah. She's out of control. Without the treatments, she's deteriorating. Well, it's a good thing we're already dying. Don't say that. Und huscht mich vor allem mal net a, du Grützkopp. She trusts you. That little bitch, she never trusted. Okay, wait. Evie, no, Evie, Evie. Alan, listen. I didn't mean to call you that. She's trying to take control. You have to fight her. Oh, oh. Dasselbe wie bei der Mia. Evelyn, Ah, na. Ah, na. Manometer. Boah, so leed mer's dut, ihr liewe Leit, aber ich muss an derer Stell echt en Cut setze. Mir sin jetzt schon bei 36 Minute. Un ihr seht sofort, was beim nächschte Mol passiert. Bis dohi, machen's gut. Bis zum nächschte Mol, eiern Yankee. Now do you remember? Yes, Evelyn. I remember. Can we be a family like before? Ah, das is er. S2. I hope I make it in time. Hotel and a road, either everybody.